Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Salam sehat, salam canting dari saya, Agus, PBI, yang hari ini tetap setia ya, bersama Zoom APBBI, yang memasuki episode ke-91, yang dimulai dari awal pandemi ya. Program ini memang terlaksana dan tercetus pada saat pandemi COVID tahun 2020. Dan hingga kini kita alhamdulillah dengan support dari teman-teman semuanya, support dari para pecinta batik, perajin batik, dan terutama rekan-rekan dari KCBI Cabang Singapura yang selalu mensupport kami. Hari ini kita mencapai episode ke-91 dan untuk Batik Story mencapai episode ke-25. Mudah-mudahan apa yang kami upayakan ini mendapatkan manfaat untuk kita semuanya, baik untuk diri saya sendiri, untuk teman-teman perajin batik, pecinta batik, dan siapapun yang mengikuti acara Zoom Batik APBBI. Baik, alhamdulillah puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini di Jakarta cukup cerah ya. Setelah beberapa hari kadang mendung, kadang hujan ya. Dengan cuaca yang tidak menentu, saya dengar juga tadi di Brunei juga cuaca katanya tidak menentu. Mudah-mudahan kita semuanya diberi kesehatan agar bisa selalu berkarya, selalu beraktivitas di jalannya. Baik, untuk Zoom kali ini kita masih dalam rangka Hari Batik Nasional ya. Hari Batik Nasional di bulan Oktober yang lalu. Kita akan mencoba terutama untuk diri saya dan juga untuk teman-teman para perajin batik, pecinta batik Indonesia, seperti apa sih batik yang dikerjakan oleh teman-teman kita di luar sana. 2 minggu yang lalu kita sudah menghadirkan salah seorang narasumber batik artis dari Jerman ya, Ibu Brigitta Walsh, yang kebetulan pada saat 2 minggu yang lalu dan mungkin sekarang barangkali masih di Indonesia ya, kebetulan sedang berada di Indonesia, jadi kita coba kita tangkap ya untuk sedikit sharing cerita tentang batik yang sudah digelutinya selama 60 tahun. Bayangkan saja selama 60 tahun ya Bu Brigit itu bergerak di bidang batik tulis itu. Dan kali ini kita akan coba sharing ya, ada rekan kita dari negeri tetangga kita, negeri kecil tetapi sangat indah sekali, dari negeri kerajaan Brunei Darussalam. Nanti ada Ibu Hasni Otman ya, lengkapnya akan diperkenalkan oleh moderator kita. Nanti minggu depan juga kita akan coba mengenalkan juga tentang batik dari negeri seberang juga ya, dalam rangka kita coba sharing ya, Setelah itu kita akan kembali lagi ke Pulau Jawa ya, kita akan membedah tentang batik Complongan yang sudah mendapatkan indikasi geografis yang kedua ya, kita patut bangga. Setelah itu di akhir tahun kita coba dengan batik Jelamperang. Baik, acara hari ini seperti biasa pembukaan dan kemudian sambutan dari Ketua Umum APBBI Bapak Dr. Haji Komarudin Kudiak dan sudah hadir di sini, dan nanti dilanjutkan dengan acara utama yang akan dipandu oleh rekan kami, sahabat kami, Ibu Fitri Isenbek, Koordinator Humas dari KCBI Cabang Singapura. Terima kasih juga buat Fitri dan juga buat Bu Desi Wilson sebagai Ketua KCBI Cabang Singapura yang selalu support rekan-rekannya untuk membantu kami di APBBI. Saya ucapkan terima kasih juga untuk Yayasan Batik Indonesia, KCBI Indonesia, KCBI Cabang Bandung, KCBI Cabang Singapura, dan KCBI Cabang lainnya, dan juga rekan-rekan dari Paguyuban Batik Sekar Jagad dan juga APBJ Jawa Timur, Yayasan Batik Jawa Barat, dan semua mitra kami yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, dan juga teman-teman perajin di sini sudah hadir, ada Mas Velasu dan lain-lain, kemudian para pecinta batik, perajin batik, teman-teman ada juga di sini, saya lihat dari adik-adik ya, adik-adik SMK yang kemarin ikut kompetisi, lomba kompetisi, mudah-mudahan ini bermanfaat bagi pembelajaran dalam studinya yang akan datang. Baik,
Tanpa mengulur waktu lagi, monggo Bapak Dr. Komarudin Kudia selaku Ketua Umum APBB untuk memberikan salam batik atau salam canting untuk kita semuanya. Monggo Pak Komar. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semuanya dan salam sehat serta tentunya salam canting ya, salam batik Indonesia. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala di pagi hari ini kita masih bisa diberikan kesempatan silaturahim walaupun melalui Zoom, dan tentunya saya juga mengucapkan terima kasih ya kepada seluruh yang mendukung kegiatan ini, terutama dari kawan-kawan perajin, kemudian pengurus APBI-nya sendiri, kemudian juga mitra-mitra kita ya, KCBI cabang Singapura. Ini ada Bu Ketuanya Bu Desi, makasih. Ini Cirebonan semua nih kelihatannya bajunya nih. Luar biasa. Ya, kemudian Mas Pelasup nih yang minggu hari Senin akan terbang ke Jambi untuk ngajar batik di Jambi ya. Ada acara dengan Dekran Nasda. Kemudian saya sendiri di akhir bulan nanti di Jambi juga ya selama 4 hari. Alhamdulillah hari ini kita kedatangan narasumber yang sangat luar biasa, sudah mendukung APBI juga, yang kami hormati, kami banggakan, kami cintai Bu Hasni binti Otsman. Ya, terima kasih, salam kenal Bu. Ya, kita belum pernah ketemu langsung, tapi insya Allah suatu saat ketika APBI menyelenggarakan event internasional nanti kami undang juga ya. Ya, jadi komitmen kita di periode yang kedua ini kepengurusan APBI ada divisi hubungan luar negeri, dan makanya mulai dari beberapa minggu yang lalu kita akan menghadirkan para narasumber dari luar negeri termasuk moderatornya dari luar negeri semuanya nih. Terima kasih ya, minggu kemarin Ibu Wayan Desi, kemudian sekarang Ibu Fiti Isenbeh. Ya, tentunya atas izin dari Ketua Ibu Desi, terima kasih Bu telah memberikan kesempatan mendukung kami. Ya, hari ini kita akan melihat perkembangan batik yang dilakukan oleh saudara-saudara kita di Brunei. Kami sendiri juga sudah menyampaikan kepada beberapa perajin, jangan merasa puas diri dengan apa yang kita telah lakukan, karena sejatinya teman-teman kita di luar negeri pun mengembangkan batik ini dengan sangat luar biasa gitu ya. Jadi kita saling belajar, saling melengkapi agar khasanah batik dunia ini semakin bagus, semakin lengkap. Jadi mozaik batiknya tidak hanya di Indonesia, tapi mozaik batik dunia semakin lengkap, semakin indah gitu. Ya, hari ini juga mungkin ada beberapa teman atau saya lihat sih ada yang orang yang ini yang baru nih ya, yang baru, tapi apakah saya salah? Ada ini seperti Fahlawi itu baru saya lihat ini, kemudian banyak yang baru nih Pak Komar. Banyak yang baru ya Mas Agus ya? Saya juga tidak hafal. Monggo disapa. Ya, jadi yang baru terima kasih ya telah bergabung. Insya Allah kami APBI tetap memiliki komitmen akan menghadirkan narasumber yang kompeten di bidangnya. Kemudian kami sudah lintas ke ilmuwan, karena batik itu ternyata kita bermitra dengan ahli fisika, akhirnya ketemulah batik pendulum. Kemudian kita bermitra dengan orang yang ahli di mekatronika. Kita akan bentar lagi akan muncul itu batik piktograf. Ya, ini masih dalam research ya. Tapi artinya batik ini bisa melampaui batas-batas keilmuan. Dan insya Allah nanti APBI akan mewadahi semuanya, sehingga temuan-temuan terbaru pun akan lahir dari APBI. Mungkin itu saja Mas Agus, saya mengucapkan terima kasih kepada Mas Agus yang nanti ada bursa batik. Mudah-mudahan bursa batiknya masih tetap banyak terjual nih, karena perajinnya Mas Agus diperluas lagi jadi dari daerah mana lagi yang baru. Ya, nanti untuk minggu ini absen dulu. Oh, enggak ada. Capek ya. Banyak sekali kemarin sih, bukan, mohon maaf ya. Oh, baik ya, sudah nggak apa-apa.
Ya, sekali lagi mohon maaf kalau ada hal-hal yang kurang dirasakan dari kami tim APBI, namun support, dukungannya serta doanya kami harapkan terus untuk selanjutnya. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan izin Waalaikumsalam. saya nggak bisa bergabung Mas Agus nanti minta rekamai karena saya lagi ngajar Bu 15 orang dari Sukabumi itu mereka yang akan ikut lomba kaligrafi batik nasional. Nah, dan tahun depan itu udah tingkatnya internasional. Jadi nanti kawan-kawan di Brunei akan saya share e-flyernya. Silakan ya, karena saya yakin di Brunei juga banyak ya yang kaligrafer ya khotot yang internasional. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Mas Agus. Ibu Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Pak Komar yang selalu aktif ya dengan kegiatan-kegiatannya, baik kegiatan APBI dan kegiatan lain, dan penemuan batik-batiknya yang sangat spektakuler. Baik, untuk selanjutnya acara nanti akan dipandu oleh rekan saya, rekan kami, yaitu Ibu Fitri Isenbeck. Ya, dia salah seorang pecinta batik, pecinta wastra ya, pecinta wastra dan juga terutama pecinta batik yang saat ini bermukim di Singapura bersama KCBI atau Komunitas Cinta Berkain Cabang Singapura banyak mengembangkan budaya-budaya wastra Indonesia, tenun dan juga batik di negeri seberang, terutama di Singapura. Terima kasih sekali ya sudah mewakili, artinya sebagai corong ya, sebagai corong batik atau corong wastra Indonesia di negeri Singapura bersama-sama dengan Ibu Desi sebagai Ketua KTB Cabang Singapura, juga di sini hadir Bu Wayan Lesi dan juga lain-lain mungkin hadir juga di sini. Baik, nanti untuk hari ini yang biasanya kita ada bursa, untuk kali ini mohon maaf ya, absen dulu karena kesibukan sekali kemarin, banyak kegiatan yang harus saya handle. Insya Allah untuk minggu depan yang akan datang kita akan kembali lagi dengan tanya. Baik, untuk Bu Fitri Isenbeck, monggo silahkan saya berikan waktunya sepenuhnya untuk memandu acara ini hingga selesai, hingga tanya jawab. Nanti kita tiktokan aja kalau memang diperlukan, nanti kita sambil ngobrol santai saja, rileks saja untuk tamu kita yang terhormat Ibu Hasmi. Monggo Bu Fitri. Ya, terima kasih Pak Agus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain wa amma ba'd. Hadirin yang berbahagia dimanapun berada, perkenalkan nama saya Fitri Isenbeck, Koordinator Humas dari Komunitas Cinta Berkain Indonesia Cabang Singapura, yang akan memandu acara sebagai moderator mendampingi narasumber kita hari ini, yaitu Yang Mulia Ibu Hasmi binti Othman, Ketua Seni Batik Brunei. Senang sekali di Sabtu pagi yang cerah ini kita semua sehat walafiat ya, dan diberi kesempatan serta kemudahan untuk berjumpa lagi dalam bincang-bincang online yang merupakan rangkaian dari Batik Story APPBI. Hari ini Batik Story seperti kata Pak Agus sudah sampai pada sesi ke-25. Wah, luar biasa ya. Dan secara keseluruhan sudah dilakukan oleh APBI ada sekitar 91 episode yang sudah digelar. Masya Allah, luar biasa sekali, sukses terus untuk Pak Komar dan tim APPBI. Sebelum kita menuju ke topik pembahasan kita hari ini, izinkan saya untuk memaparkan kembali sekilas sejarah terbentuknya APPBI. Mungkin ada yang baru saja ikut di dalam acara Zoom, sehingga saya bisa memberikan informasi. Informasi berikut saya kutip dari laman resmi APPBI, yaitu www.appbi.org. APPBI, Asosiasi Perajin dan Pengusaha Batik Indonesia, lahir atas inisiatif dan kesepahaman beberapa perajin batik yang sudah cukup lama berkiprah dalam kancah dunia batik nasional maupun internasional. Kemudian selanjutnya dengan menggandeng beberapa kawan seprofesi
yang berstatus sebagai perajin dan pengusaha batik pada akhirnya mewujudkan sebuah gagasan untuk membentuk APPBI yang waktu itu inisiasinya dilakukan di Kota Pekalongan pada tanggal 29 Juli 2017. Selanjutnya pada tanggal 20 Desember 2017, APPBI resmi lahir di Museum Tekstil Jakarta. Selanjutnya dengan mengusung moto mengawal batik Indonesia sebagai jati diri bangsa untuk dunia, APPBI telah melakukan begitu banyak kegiatan, termasuk melakukan webinar secara virtual dengan menghadirkan seri-seri yang menarik dan sudah mencapai lebih dari 90 episode, 91 menurut Pak Agus tadi, seperti jalur Wastra Nusantara, jalur Mbabar Batik APPBI, seri webinar APPBI, coaching klinik batik for COVID-19 charity, kemudian ada batik story seperti hari ini yang sudah mencapai ke-25 episodenya, dan kemudian masih banyak lagi webinar yang dilaksanakan bekerja sama dengan berbagai pihak. Masya Allah, beraneka ragam program dan kegiatan telah dilakukan oleh APPBI ya dalam upayanya untuk terus mengawal batik Indonesia sebagai jati diri bangsa untuk dunia. Hal ini semakin meneguhkan eksistensi dan peran APPBI yang sangat signifikan di dunia perbatikan Indonesia dan resonansinya menggaung hingga ke level regional dan mancanegara. Semoga kinerja ini terus mendapat dukungan dari berbagai pihak sehingga APPBI dapat tetap memajukan batik Indonesia dari segi promosi, budayanya maupun ekonomi dari perajin dan pengusahanya. Terima kasih juga kepada semua pihak yang sudah mendukung tidak hanya eksistensi tetapi juga visi dan misi dari APPBI. Khususnya ucapan terima kasih ditujukan kepada Yayasan Batik Indonesia, KCBI Cabang Singapura, KCBI Cabang Bandung, dan cabang-cabang lainnya peserta setia Zoom dari kalangan akademisi. Kemudian ada dari kalangan mahasiswa, pencinta batik dan juga masyarakat umum. Terima kasih yang tak terhingga pula kepada semua pihak atas dukungan yang terus-menerus kepada perajin batik di seluruh Indonesia dengan cara membeli batik melalui Bursa Batik APPBI yang hari ini absen dulu ya Pak Agus, tapi di saat-saat yang akan datang tetap akan kita gelar. Dukungan dari Bapak dan Ibu sekalian sangat berarti untuk sustainability atau kelangsungan dari industri batik itu sendiri. Mari kita dukung terus UMKM Batik Indonesia, jadi supaya ekonomi perbatikan Indonesia tetap menggaung dengan sangat baik. Baiklah, untuk selanjutnya kita menginjak pada acara inti ya. Izinkan saya untuk mengingatkan tata tertib di dalam Zoom ini. Untuk lancarnya acara selama sesi pemaparan, kami harap semua peserta Zoom kecuali narasumber dan moderator untuk menonaktifkan audio atau mikrofonnya agar semua penjelasan dari narasumber nanti dapat terdengar dengan jelas. Jika ada pertanyaan yang ingin ditanyakan kepada narasumber, silakan menuliskan pertanyaan tersebut di kolom chat box. Insya Allah kami akan bacakan pertanyaan yang masuk. Selain itu, opsi atau pilihan raise hand untuk bertanya secara langsung juga dapat digunakan saat sesi tanya jawab nanti. Baiklah, sekarang saya akan bacakan terlebih dahulu sekilas susunan acara. Tadi Pak Agus sudah memulai dengan prolog dan nanti saya akan lanjutkan dengan maksud saya tadi Pak Komarudin, Dr. Komarudin Kudiya SIP MDS juga sudah memberikan speech atau pidato pembukaan sambutan. Kemudian selanjutnya kita akan lanjutkan dengan pembacaan profil oleh moderator dari narasumber kita hari ini ya Ibu Hasni, kemudian dilanjutkan dengan pemaparan materi oleh beliau, kemudian kita lanjutkan dengan sesi tanya jawab dan foto bersama. Sebelum kita mendengarkan pemaparan narasumber, kita akan mendengarkan sedikit seperti apa profil beliau. Yang mulia Ibu Hasni binti Othman. Saat ini beliau bekerja di Pusat Latihan Kesenian dan Pertukangan Brunei. Beliau adalah Ketua Unit Seni Batik Brunei. Unit Seni Batik Brunei ini dimulakan pada 1 November 2011. Ini saya membaca profil beliau dengan sedikit
bahasa Melayu ya, cakap Melayu ya, karena ini adalah profil dari beliau. Dengan kepakaran jahitan tekstil dan keusahawan. Kepakaran mungkin maksudnya skillnya ya. Tugas-tugas beliau meliputi melatih pelatih yang mengikuti kursus seni batik Brunei selama 3 tahun, yang meliputi desain pembuatan batik, jahitan produk, dan juga keusahawanan. Lepasan pelatih yaitu bagi yang telah tamat mengikuti kursus selama 3 tahun, silakan untuk aktif meneruskan, menyumbangkan, dan mengembangkan bakat seni kepada pusat, yaitu dengan memenuhi tempahan dari galeri pusat. Bahagian latihan mengikuti pengikut kurikulum yang telah dirancang. Kemudian ada bahagian reka bentuk dan fashion yang mengawal atau merancang rekaan produk dan fashion. Kemudian bahagian perdagangan merancang menyusun daripada produk yang akan dijual di galeri seni batik dan mengeluarkan iklan tempahan. Tempahan batik akan dibuat oleh lepasan batik. Ibu Hasni mengambil pertama pelatihan seni batik untuk mengikuti kursus selama 3 tahun pada tahun 2015. Semoga saya tidak salah membacakannya ya Bu. Baiklah hadirin Zoom yang kami hormati, mari kita sapa dulu narasumber kita yang luar biasa hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu unmute. Waalaikumsalam. Selamat pagi Ibu Hasni, apa kabar? Pagi. Senang sekali ya saya bisa berkenalan. Alhamdulillah. Boleh saya senang sekali saya bisa berkenalan ya. Gimana sudah Bu? Sudah Bu? Sudah. Boleh ya? Bagus Bu. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Senang sekali ya Bu. Sebentar ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti saya lanjutkan sebentar, nanti akan saya panggil Ibu untuk memulaikannya Bu ya. Oke, senang sekali saya bisa berkenalan dengan Ibu dan juga menjadi moderator untuk presentasi Ibu dalam wadah APPBI ya. Nih saya ada pantun sedikit ya Bu, saya boleh baca sekejap ya. Keliling desa naik delman, duduk sendiri berteman kopi. Senang rasa hati boleh berteman dengan Ibu Hasni dan APPBI. Saya pribadi dan mungkin juga yang hadir punya rasa tahu. Saya pribadi dan mungkin juga hadirin Zoom ya punya rasa ingin tahu nih Bu, yang besar sekali untuk mengetahui seperti apa sih dan bagaimana itu batik Brunei. Saya sendiri belum pernah melihat batik Brunei, apalagi sejarah dan cara pembuatannya ya. Jadi baiklah hadirin, mari kita dengarkan pemaparan dari Ibu Hasni binti Othman ya. Silakan Ibu Hasni. Ya, silakan. Terima kasih. Terima kasih dari moderator yang cantik lagi manis, iaitu Ibu Fitri SNB Humas KCBI cabang Singapura. Okay. Pembuka kata Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dari Seni Batik Brunei untuk Ketua Umum APPBI atas kepercayaan dan peluang yang diberikan kepada Seni Batik Brunei untuk memperkenalkan dengan lebih lanjut lagi dan memberi peluang kepada saya untuk menerangkan di Zoom series yang ke-91. Terima kasih juga kepada Yayasan Batik Indonesia, KCBI cabang Singapura, peserta-peserta Zoom, pecinta-pecinta batik, perajian-perajian batik yang disayangi, pemerhati dan peneliti batik, pakar-pakar batik yang dihormati. Dengan kata pendahuluan, salam hormat dari Seni Batik untuk Ketua Umum APPBI ya, Dr. Kamarudin Budaya SIB MDS di atas memberi
peluang kepada seni batik dari sejak pandemik. Seni batik menyertai grup APPBI, banyak pelajaran dan motivasi yang diberikan dan diterima oleh seni batik Brunei. Maknanya seni batik Brunei tidak keseorangan. Maknanya seni batik Brunei sentiasa menjadi batik Indonesia sebagai idola dan pelajaran-pelajaran yang diambil daripada pembatik-pembatik Brunei. Maknanya batik-batik Brunei sebagai anak didik secara tidak langsung dapat mempelajari daripada APPBI. Terima kasih sekali lagi. Dan tanpa membuang masa, saya akan membawa audiens sekalian ke alam seni batik Brunei, iaitu sejarah. Marilah kita ni sama-sama menyelusuri sejarah seni batik Brunei. Untuk makluman, dapatan-dapatan daripada apa yang saya bicara ini adalah dapatan-dapatan daripada orang-orang dahulu, iaitu warga emas. Di Brunei dipanggil warga emas, iaitu orang-orang yang tua-tua Brunei. Kerana orang tua-tua Brunei ini mempunyai maklumat yang banyak dan kepandaian tangan yang patut kita ni warisi dan patut kita ni timbai, dan juga daripada maklumat-maklumat yang mula Tuan Pengarah Pusat Latihan Kesenian dan Pertukangan Tangan yang telah memberi idea-idea dan kata-kata semangat supaya seni batik Brunei dapat terus dicambahkan. Dan untuk maklumat audiens sekalian, seni batik Brunei telah wujud di negara Brunei Darussalam seawal abad ke-19 Masihi, iaitu kain ikat celup dibuat daripada perwarna-perwarna alam. Contohnya di Brunei Darussalam terdapat hutan sekelilingnya dengan kaya dengan tumbuhan yang dijadikan perwarna-perwarna alam seperti dari tanah untuk dibuat sebagai warna, dan tumbuh-tumbuhan yang paling digunakan adalah iaitu pohon kayu timbaran yang terdapat di perairan Sungai Brunei. Di Brunei, untuk makluman audiens, adalah terkenal dengan Kampung Aing. Kampung Aing dikelilingi oleh kayu-kayu bakau, yang mana kayu bakau ini adalah mengeluarkan pewarna asli untuk kain ni pada masa dahulu. Setelah kain itu di kain kapas untuk mendapatkan warna-warna dan menjadikan kain itu bercorak menarik, pada masa dahulu digunakan daripada tumbuhan-tumbuhan alam dan pewarna alami. Dan beredarnya masa mana kain putih itu digunakan dengan perwarna saintifik. Kraft tangan sering dihubung-kaitkan dengan kemahiran seni yang melambangkan ciri-ciri motif kebruneian dan simbol. Aset penting yang terdapat oleh si tukang iaitu mengolahkan dari idea-idea dan motif-motif yang terdapat di alam sekeliling Brunei, di seni bina Brunei, iaitu orang dahulu-dulu akan menggambarkan motif-motif seperti di negara lain adalah awalaran. Di bangunan-bangunan di Brunei dipanggilnya air mulih. Coraknya lebih kurang sama, cuma sebutan hanya perbezaan. Air mulih itu diambil daripada air sungai Brunei yang berombak dan terkena pantulan kayu ataupun tiang-tiang rumah di kampung air. Air itu akan berputar kembali, mana mendapatkan konsep air mulih, iaitu air pantulan air, mana dijadikan desain untuk pembatik. Si tukang batik dengan idea kreatifnya diolah-olahkan menjadikan satu konsep. Dan identiti dan elemen yang membentukkan satu warisan budaya turun-temurun di dalam sebuah masyarakat. Pada masa dahulu, kain batik belum lagi kita ni guna canting, kan? Maknanya corak itu diadaptasikan di seni bina.
di sini dibina bangunan, di sini di batu-batu nisan pada zaman dulu diukir-ukir. Maknanya dari sana kita ni wariskan ke kain batik pada masa akan datang daripada desain-desain yang telah dibuatkan oleh pada orang-orang dahulu-dahulu. Catatan sejarah menunjukkan negara Brunei Darussalam kaya dengan khazanah budaya material. Itu dicipta untuk masyarakat bagi memenuhi keperluan yang mempunyai keberuntungan sesuai dengan perubahan dan perkembangan semasa. Salah satu kepentingan kraftangan dalam masyarakat ialah sebagai sumbangan terhadap perkembangan sosioekonomi. Dengan adanya seni batik, dapat melahirkan tukang-tukang batik yang telah mempelajari batik, seni batik dengan coraknya, motifnya dan kesusanan akan menambahkan sosioekonomi diri dan keluarga dengan secara tidak langsung akan menambahkan pendapatan ekonomi bagi negara. Berbalik kepada sejarah, semasa pemerintahan almarhum Sultan Begawan, almarhum Paduka Seri Begawan, Sultan Omar Ali Saifuddin, Sadatul Khairuddin telah mengambil inisiatif dan menitahkan supaya perusahaan kraftangan perlu dikembangkan bagi memastikan seni kraftangan dipelihara, desain-desain itu dipelihara, kraf-kraf tangan yang telah ada dipelihara dan dipertahankan dan diperkembangkan. Dipertahankan desain-desain dan dikembangkan untuk dijadikan sebagai untuk belia-belia mendapat sumber pendapatan dan dikembangkan idea-idea supaya mereka bentuknya ditambah nilai. Baginda almarhum juga terkenal dengan julukan arkitek Brunei moden. Semasa pemerintahan almarhum banyak mengeluarkan desain-desain seni bina, ukiran-ukiran di bangunan-bangunan Brunei yang pada masa sekarang diadaptasikan kepada motif-motif kain tenunan Brunei, di ukiran-ukiran kayu, di ukiran perak, tembaga dan sekarang adalah diadaptasikan di kain batik Brunei. Dan usaha ini telah dilanjutkan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Hassanal Bolkiah, Sultan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dengan inisiatif bagi memastikan kesinambungan kewujudan kraftangan. Penggunaan kraft dalam masyarakat merupakan faktor yang penting bagi memastikan kesinambungan pengeluaran. Dan di bawah di Pusat Kesenian dan Latihan Pertukangan Tangan adalah di bawah di pentadbiran Pejabat Kebawah Duli bagi mengekalkan kesinambungan kewujudan kraftangan dan untuk diperkembangkan ke peringkat antarabangsa. Selepas peredaran waktu dan kaji selidik dijalankan pada tanggal 1 bulan 11 2011, maka seni batik Brunei ditubuhkan di Pusat Latihan Kesenian dan Pertukangan Tangan Brunei. Maknanya dari tahun 2011 hingga 2021 baru 11 tahun batik Brunei bertapak di Brunei, iaitu bertapaknya di Pusat Latihan Kesenian dan Pertukangan Tangan Brunei. Dan pengasasnya adalah Yang Mulia Datin Haji Nur Azizah binti Haji Suhana, iaitu pengasas bidang batik. Maka dengan adanya kursus batik, terbentuknya kurikulum untuk pelatih-pelatih belajar pada tahun 2015. Semasa 2011 hingga 2015, belum kemasukan pelatih, pihak latihan menyediakan kursus-kursus yang perlu diikuti, subjek-subjek yang perlu diikuti oleh bakal-bakal pelatih dan kumpulan seni batik anggotanya akan membuat selama
4 tahun akan membuat produk-produk untuk dijualkan di bahagian galeri pusat supaya lepasan batik nanti setelah tamat akan dapat meneruskan apa yang telah dibuat sebelum kemasukan pelatih. Maknanya persediaan awal untuk pelatih telah dirancang dengan produk-produk telah dibuat supaya nanti sebelum pelatih masuk, masyarakat sudah mengenali batik. Pembeli sudah ada dan penggemar sudah ada. Dengan secara tidak langsung, pelatih ini setelah tamat mempunyai punca pendapatan dengan adanya batik telah terjual, batik telah berjalan, batik telah dimiliki dan dibeli oleh pelanggan, dan penduduk-penduduk Brunei Darussalam telah mengenali lebih dekat lagi batik Brunei dan dapat diguna pakai di acara-acara formal dan non-formal. Dikembangkan lagi, alhamdulillah setelah pelatih tamat 3 tahun menjadi tukang membuat dengan secara tidak langsung sumber pendapatan sentiasa mengalir. Dan tujuan selepas pelatihan ini diadakan adalah untuk mengembangkan dan mewujudkan kesinambungan kraf tangan di Brunei Darussalam. Maka terciptalah seperti yang audien melihat sekarang di background saya adalah batik daripada hasil tangan anak-anak Brunei, negara Darussalam membuat batik dengan konsep keceriaan melambangkan negara Brunei Darussalam sentiasa ceria menerima pelancong-pelancong yang datang ke negara Brunei Darussalam. Jikalau kita ni ataupun pelancong-pelancong yang datang akan ceria melihat galeri batik kami di negara Brunei Darussalam untuk dimiliki. Dengan slogannya kenalilah batik Brunei Darussalam dan miliki batik Brunei Darussalam. Kenali dan cintai batik Brunei. Dan saya mempunyai pantun jua ya Mbak Fitri, Ibu Fitri. Burung terkukur, burung punai. Kenali dan cintai batik Brunei. Wah. Dan untuk seterusnya saya mempunyai 3 video yang akan dibantu oleh Ibu Fitri untuk ditayangkan. Selepas setiap satu video ditayangkan, saya akan menerangkan sedikit mengenai video yang telah ditayangkan, dan sepanjang video dijalankan saya akan memberi penerangan sedikit demi sedikit sebab video itu berjalan pantas, dan selepas satu video ditayangkan saya akan memberi penyelesaian yang selebih lanjut lagi. Ya, baik Bu. Saya mulai video pertama ya Bu ya. Baik, silakan. Kenali dan cintai seni batik Brunei. Ini sedia maklum adalah bendera Brunei Darussalam. Ini adalah peta ataupun map Brunei Darussalam. Pembatik akan mengadaptasikan apa yang ada di sekeliling di kain Brunei. Ini adalah kampung air Brunei Darussalam yang menyimpan banyak khazanah kraf tangan negara, sebab penduduk-penduduk kampung air majoritinya adalah pengusaha-pengusaha kraf tangan. Ini adalah pusat latihan kesenian dan pertukangan tangan terletak berhampiran dengan kampung Aing, iaitu perairan Sungai Brunei. Ini adalah bangunan pusat latihan kesenian dan pertukangan tangan yang mengeluarkan pembatik-pembatik Brunei. Ini adalah galeri batik yang menjual produk-produk hasil seni daripada pembatik-pembatik. Ini yang sentiasa melayan customer ataupun pelanggan-pelanggan yang lebih dekat lagi. Ini adalah lawatan-lawatan pertukaran pelajar dari luar negara yang teruja melihat batik Brunei. Ini adalah pelajar-pelajar sekolah yang datang melawat batik dengan lebih dekat lagi dan mengenali batik dan mencuba sendiri membuat mewarna batik. Ini sangat penting untuk mengenalkan batik kepada peringkat
kanak-kanak peringkat bawah supaya kanak-kanak tahu dan cintai batik supaya dapat meristakan kepada ahli keluarga. Yang ini adalah produk batik yang dibuat oleh tukang-tukang batik. Gembira sekali telah membuat batik dapat hasilnya dan digambarnya. Ini adalah proses membuat batik untuk membuat baju. Ini adalah bengkel batik, membuat batik. Ini proses mencanting. Oh, terbalik. Ya, ini proses menjemur setelah kain yang dibasuh, direbus. Okey, perlu ditekankan batik Brunei mempunyai tulisan sama ada tulisan Jawi ataupun tulisan Bumi yang mengenai batik Brunei. Ini adalah pelatih-pelatih yang kemasukan pelatih-pelatih. Okey, yang ini adalah top selling iaitu batik painting kit untuk kanak-kanak dan untuk diwarnai semasa aktiviti di rumah. Ini adalah painting kit. Nah, ini adalah lawatan dari luar negara. Yang itu seperti kita lihat ada Yang Mulia Dr. Siti Maria pada tempoh hari itu datang melawat ke galeri Pusat Latihan Kesenian. Okey, alhamdulillah, terima kasih Ibu Fitri. Okey, saya akan menerangkan mengenai video yang setelah ditayangkan. Dari segi kain, saya akan menerangkan mengenai bahan-bahan pembuatan batik. Yang paling utama adalah kain putih. Mesti audien bertanya, apakah kain putih yang digunakan? Kain putih yang digunakan adalah, itu menandakan Brunei batik. Batik Brunei. Batik Brunei mempunyai kain cotton putih yang ditenun, mempunyai motif bunga putar. Di sini tak nampak ya. Sebenarnya ia motif bunga putar, motif bunga putar iaitu kain cotton yang ditenun oleh penenun-penenun Pusat Latihan Kesenian dan Tangan Brunei. Selepas ditenun, pembatik-pembatik bahagian batik akan melakarkan desain-desain seperti yang telah dirancang, sama ada penempah memberi desain ataupun dari idea-idea kreativiti tukang batik sendiri. Itu membezakan di antara batik Brunei dengan batik negara-negara jiran. Brunei mempunyai identiti kain putih sendiri untuk menghasilkan batik. Brunei tidak akan memiliki kain putih yang lain kecuali hanya mengeluarkan sendiri kain putih batik untuk dijadikan batik, diolah-olah pewarnaan dan idea-idea seseorang tukang batik. Ini membuatkan batik Brunei hanya satu desain untuk satu pasang. Contohnya si A pakai batik Brunei dan si B tidak akan sama kecuali penempah ataupun pelanggan akan menempah sedondon sekeluarga untuk acara-acara, untuk dipakai bersama-sama dengan desain dan pattern yang sama. Jikalau yang menjualnya di pusat latihan kesenian, yang dipamerkan dan dijualkan hanyalah satu pasang, satu desain. Ini membuatkan batik Brunei dengan harga yang setimpal dengan proses pembuatan batik. Harga kain batik bergantung kepada proses pembuatan batik dan teknik-teknik yang diadaptasikan di selai kain putih. Kita bayangkan kita bayangkan di sini sekeping kertas jikalau harganya sekian-sekian, jikalau kita ni adaptasikan dengan teknik-teknik yang lapisan-lapisan yang prosesnya pembuatannya mengambil masa yang lama, ia akan membuatkan harga kain itu jauh lebih tinggi berbandingkan dengan harga kain putih sekian-sekian dengan teknik prosesnya yang simple, akan kita ni dapat menjualnya dengan harga yang rendah. Jikalau teknik prosesnya tinggi, kita ni akan menjual harga kain selai kain batik itu dengan harga yang tinggi.
Maknanya kita ni pilihlah yang sesuai dengan kehendak pelanggan, iaitu pelanggan yang mahu harganya rendah akan mendapatkan desain sekian-sekian, dan pelanggan yang mahu mutukan batiknya harganya yang tinggi dengan desainnya yang lebih kritikal, membuatkan batik itu dipandang harga yang mahal dan mempunyai kualiti yang tinggi terhadap sehelai kain batik. Okey, mengenai canting. Canting digunakan di Brunei adalah direka khas oleh tukang-tukang tembaga, kerana Pusat Latihan Kesenian di Pertengah Tangan mempunyai kursus tembaga, ukiran tembaga, dan yang dibuat adalah berbentuk, untuk makluman semua, adalah berbentuk tajau ataupun pasu yang besar untuk mengisi air. Contohnya pada zaman dahulu-dahulu, kaun-kaun ibu akan meletakkan tajau di depan pintu dengan tujuan untuk membasuh kaki pengunjung-pengunjung yang akan datang ke rumah. Itu diadaptasikan di canting batik Brunei, iaitu berbentuk tajau yang besar yang dapat menampung, jikalau tajau mengisi air, dapat menampung air yang banyak ya. Ini adalah tajau berbentuk tajau, dapat menampung lilin dengan banyak dengan kepanasan yang telah ditentukan oleh elektrik. Dan jikalau yang manual yang tidak bersambung dengan aliran elektrik akan membuatkan kepanasannya terpaksa direndam lagi dalam lilin panas untuk mendapatkan suhu yang kita ni mahukan. Ini adalah perbezaan antara batik canting Brunei dan canting dari negara-negara jiran. Okey, berbalik kepada kain yang mempunyai perkataan batik Brunei seperti yang kita ni lihat di video tadi. Selain daripada tulisan Rumi iaitu batik Brunei, contohnya seperti ini perkataan batik Brunei. Contohnya seperti ini perkataan batik Brunei perlu dicantingkan di celah-celah motif untuk dengan tujuan jikalau customer ataupun pelanggan memotong pakaian, perkataan batik Brunei ni akan ada di dalam desain fashion pakaian itu. Ini melambangkan identiti batik Brunei. Batik Brunei tidak akan menulis mencanting di ujung-ujung kain. Jikalau kita ni canting di ujung kain, tukang gunting ataupun tukang jahit akan membuang perkataan batik Brunei. Bagi batik Brunei, ia akan kekalkan di pakaian. Contohnya kalau baju kemeja, dari jauh, oh batik Brunei. Selain daripada perkataan batik Brunei, yang si pelihat batik Brunei akan mengetahui ini adalah bunga putar. Bunga putar yang ini adalah bunga putar alami yang direka cipta oleh almarhum Sri Begawan, almarhum Paduka Sri Begawan yang diwarisi hingga sekarang. Pada dahulu-dulu, baginda juga dikenal dengan arkitek moden, mencipta bunga putar. Bunga putar ini diadaptasi juga di kain putih. Di kain putih, watermark kain putih, watermarknya ditenun dengan benang sutera untuk menimbulkan lagi kain batik Brunei. Seperti yang kita lihat di sini, ini adalah backgroundnya adalah bunga putar. Jikalau kita lihat sepintas lalu, oh ini menandakan batik Brunei. Walaupun warnanya polos seperti ini, warna kosong seperti ini ya. Maknanya nampak ni batik bunga putar. Kita ni ketengahkan seni batik Brunei, ketengahkan bunga putar yang direka cipta oleh almarhum Paduka Sri Baginda, diwarisi hingga sekarang dan turun-temurun untuk mengekalkan identiti Brunei. Selain daripada tulisan Jawi, yang tadi adalah tulisan Rumi, adalah tulisan Jawi. Tulisan Jawi akan diadaptasikan ke kain batik Brunei, perkataan Brunei.
Brunei untuk melambangkan identiti kebruneian dikekalkan sebagai satu trademark. Seperti juga jenama-jenama yang lain, kita ni lihat jenama-jenama lain indah dengan bangganya melakarkan di produk-produk, kain-kain, tudung-tudung. Begitu juga dengan seni batik Brunei akan mengekalkan identitinya batik Brunei, perkataan batik Brunei di setiap produk. Walaupun sekecil-kecilnya produk, tukang-tukang pembatik tetap mengekalkan perkataan batik Brunei di celah-celah desain itu untuk memperlihatkan ini jadi satu kebanggaan kepada pelancong-pelancong di Galeri Seni Batik di Pusat Latihan Kesenian dan Pertambangan Tangan Brunei. Rata-ratanya akan mencari ada perkataan batik Brunei. Oh, suka. Maknanya itulah ciri-cirinya batik Brunei. Walaupun barang dami kecil akan menjadi satu kewajipan, menjadi satu kebanggaan bagi pelancong-pelancong untuk memiliki produk ciri khas ya Bu ya. Ciri khas kerana pelancong akan bawa balik barang untuk diberikan kepada rakan-rakan dan keluarga. Oh, ini adalah kenangannya. Ya, terima kasih. Baiklah, kita lanjutkan dengan video kedua Ibu. Ya, silakan Ibu Fitri. Baik Bu. Silakan. Okey, ya ini adalah video mengenai Brunei Traditional Clothing, iaitu baju yang dipakai oleh penduduk-penduduk Brunei. Ini adalah salah satu contoh jaket wanita daripada batik Brunei. Yang ini adalah sedondon yang selalu dipakai oleh kaum-kaum ibu dan bapa di Brunei untuk menghadiri acara-acara formal. Selalunya jabatan-jabatan kerajaan dan pihak swasta akan memiliki sepasang baju untuk dipakaikan sedondon suami isteri. Dan ini adalah proses membuat batik. Kebanyakan batik-batik Brunei adalah sedondon untuk suami isteri, kaum ibu dan bapa. Dan ini adalah pakaian casual, tangan pendek. Ini adalah jaket wanita, coraknya adalah corak pohon bakau di sekeliling kampung air. Ini adalah corak untuk remaja. Supaya pasarannya meluas, pelbagai peringkat umur diguna pakai batik. Tudung batik. Yang ini adalah hoodie batik yang direka khas daripada tukang-tukang batik yang remaja untuk sesuai dengan remaja. Kebanyakan tudung adalah shawl ataupun tudung empat segi ataupun scarf yang laris digunakan di Pusat Latihan Kesenian dan Pertambangan Tangan Brunei. Ini adalah tali leher dan baju kemeja. Ini adalah kot yang diguna pakaikan batik di dalam kotnya. Ini adalah kot kot wanita daripada batik. Ini adalah gambar kampung air dijadikan motif untuk batik dan konsep untuk batik. Kebanyakannya dinaik tarafkan konsep kampung air untuk mengangkat keindahan kampung air di Brunei. Ini adalah gabung-gabungan flora dan bunga putar. Pakaian untuk kanak-kanak. Okey, yang ni sepasang pakaian. Ini adalah baju kurung yang selalu dipakai untuk menghadiri upacara rasmi dan untuk pekerjaan. Ini adalah tali leher batik. Okey,
Untuk penerangan video yang sebelumnya yang telah ditayang oleh Mbak Fitri, saya akan menerangkan mengenai lebih mendalam mengenai pakaian dan adat di Brunei, negara Brunei Darussalam. Seperti di video dan sebelumnya, dan gambar yang pertama adalah sepasang ibu dan bapa memakai pakai ibu, kaum ibu memakai baju kurung berkain labuh, baju labuh berbaras lutut adalah daripada kain batik. Sebelum mempunyai batik, kaum ibu akan membeli kain-kain yang biasa dijual di pasaran. Setelah ada seni batik di pusat latihan kesenian, kaum ibu mendapatkan batik untuk dijadikan pakaian baju kurung, dia namanya baju kurung. Dan kaum bapa akan mengenakan sepasang baju cara Melayu yang polos, warna polos, dan dipadankan dengan kain tenunan, iaitu dipanggil kain sinjang. Kain tenunan ini semestinya lah buatan Brunei Darussalam di Pusat Latihan Kesenian dan Pertungangan Tangan Brunei akan menyesuai padankan warna dan desain dengan kain seni batik. Ini membuatkan peluang-peluang lepasan batik untuk lebih berkarya, untuk menyesuaikan padankan dengan corak tenunan supaya jikalau kaum ibu dan bapa pakai sedondon ataupun sama warna, matching. Dan untuk makluman bersama, kain batik ataupun kain beela untuk dijadikan baju kurung akan digunakan pakaikan secara meluas, terutamanya di pihak-pihak jabatan kerajaan. Selalunya kaum wanita akan memakai sepasang baju kurung. Ini membolehkan pasaran batik amat meluas di dalam kegunaan di dalam negara. Untuk mengenali lebih dekat lagi, corak-corak yang telah ditayangkan tadi adalah bunga putar. Setiap desain akan diselitkan dengan motif-motif kebruneian, iaitu seperti setelah saya bincangkan tadi, iaitu dari motif tenunan Brunei yang sedia maklum adalah tenunan yang paling top di Brunei adalah tenunan Brunei, ataupun dari motif-motif ukiran perak, ukiran tembaga, ukiran kayu dan seni bina Brunei, dan termasuklah juga flora dan fauna yang terdapat di sekeliling Brunei Darussalam. Baik, kita mulakan dengan yang nomor 3, Ibu. Ya, videonya. silakan Ibu Fitri. Baik. Silakan Ibu. Okey, yang ini adalah motif ataupun konsep yang diambil daripada sekeliling. Ini adalah salah satu contoh. Banyak lagi contoh-contoh yang terdapat di sekeliling Brunei Darussalam selain daripada flora dan fauna. Ini adalah sedia maklum bunga putar, ya, bunga putar. Ini bunga simpor yang telah menjadi bunga simpor ini terdapat di duit kertas Brunei. Duit kertas mata wang Brunei, iaitu bunga simpor, bunganya berwarna kuning. Ini adalah konsep-konsep yang diambil, konsep dari Kampung Aing untuk mengetengahkan Brunei Darussalam dengan julukannya yang masyhur dengan Kampung Aing, dikekalkan. Ini adalah corak-corak tumbuhan dan air mulih ataupun awal larat dipanggilnya di negara-negara jiran. Bunga putar tetap diutamakan, dimasukkan ke dalam desain-desain tumbuh-tumbuhan. Ini adalah desain yang dilukis oleh tukang-tukang batik. Ini adalah lawatan daripada VIP dari negara luar yang amat tertarik dengan motif batik bunga putar. Yang ini adalah bunga putar yang telah di overlapkan warna dan teknik prosesnya membuat berulang kali. Yang ini adalah sebelum tukang-tukang batik mengadaptasikan desain batik ke kain putih, tukang-tukang batik akan melukis di kertas berpandukan seperti kehendak pelanggan ataupun edit sendiri untuk memastikan pelanggan berpuas hati dengan desain-desain yang telah dirancang oleh tukang-tukang. Ini amat penting untuk tukang-tukang
mereka setiap desain dengan eksklusifnya, dengan daya tersendiri, dengan imajinasi yang kuat untuk membolehkan pelanggan puas hati dengan dapatan-dapatan desain yang telah dirancang. Ya, terima kasih Bu Fitri. Okey, untuk penerangan yang terakhir dari video yang terakhir, dapatlah kita ni mengambil kesimpulan bunga putar adalah lambang bunga ataupun motif yang kami sebahagian seni batik Brunei meneruskan dan mengembangkan idea-idea untuk diadaptasi dengan desain-desain yang tersendiri yang ada, yang terdapat di idea-idea setiap tukang untuk dikombinasikan desain untuk mendapatkan desain yang eksklusif, kreatif, untuk diadaptasikan di kain putih supaya selepas terhasilnya seni batik Brunei akan menjadi kebanggaan kepada pemilik dan siapa yang memiliki kain seni batik Brunei. Di Brunei, perkataan seni itu diadaptasikan dengan batik. Di Brunei tidak hanya disebut perkataan kain batik Brunei. Di Brunei disebut kain seni batik Brunei. Perkataan seni itu sendiri akan melambangkan corak itu berseni, kain itu berseni, dan desain itu berseni. Dan cara kita ni mengolah produk itu adalah setiap seni daripada jari jemari seni tukang-tukang batik. Sebab tukang-tukang batik akan dan telah dipelajari cara-cara mereka cipta produk dan cara-cara pembuatan pakaian supaya setiap pembuatan pakaian akan diadaptasikan semasa proses mendesain batik supaya setelah dipotong pakaian itu bunganya terletak. Jikalau customer mahu bunganya di bahagian ujung tangan, bunganya tepat di ujung tangan, dan jikalau customer mahunya bunga di hadapan, tepat dengan potongan di hadapan, setiap reka corak akan diselenggarakan oleh tukang batik disebabkan mempunyai kepakaran menjahit. Kepakaran menjahit adalah perlu seiring dengan tukang batik supaya hasil kain yang akan dipakai oleh ataupun dipotong oleh tukang jahit akan mendapat apa yang diinginkan oleh pembeli supaya setiap cepisan kain tidak dibuang, sebab itu adalah amat berharga bagi kami seni batik Brunei. Setiap potongan dihasilkan walaupun untuk membuat brush batik yang kain kecil-kecil tidak dibuang, lebihan kain akan dijadikan produk untuk dijualkan. Kerana setiap lebih-lebihan kain akan dijadikan sumber pendapatan kepada tukang-tukang batik sebab kain ini adalah ditenun dengan hasil tangan dan akan menjadi penjualan yang indah dan produk yang indah untuk dimiliki oleh pembeli. Wah, luar biasa. Terima kasih Bu Fitri. Sudah pemaparannya, iya baik. Bu, terima kasih sekali pemaparan yang luar biasa dari Bu Hasni ini membuka wawasan dan hasanah baru bagi kita semua terutama di Indonesia tentang seni batik Brunei ya. Desain dan warnanya cantik-cantik sekali. Banyak motif yang bertutur tentang alam Brunei itu sendiri ya Bu. Kemudian saya lihat yang sudah ready to wear, desain yang sudah dijadikan baju baik itu tudung, baju kurung dan sebagainya, luar biasa sekali ya. Jaketnya juga di bagian dalam ada batiknya. Wah, ini pasti banyak sekali yang sudah ingin bertanya Bu Hasni. Ya, silakan. Di dalam chatbox juga saya lihat juga banyak sekali pertanyaannya. Kita langsung tengok ke chatbox ya Bu Hasni, boleh ya? Baik, kita bacakan pertanyaan pertama dari Rodia Syamwil. Pertanyaannya adalah, ini Ibu Rodia Syamwil ya. Ibu Rodia apa Pak? Ibu Rodia ya kalau nggak salah ini. Dari Ibu LSP Batik Ibu ya. Ini dari LSP Batik di Semarang. Beliau menanyakan jumlah usaha batik di Brunei dan berapa jumlah pekerja secara seluruhannya. Silakan Ibu mungkin bisa menjawabnya. Terima kasih. Alhamdulillah soalan yang bagus untuk kita ni share bersama. Buat masa sekarang setelah dari tahun 2015 hingga sekarang terdapat lepasan yang
dipanggil lepasan setelah tamat berkursus 3 tahun. Lepas tu dipanggil lepasan untuk bertukang batik. Buat masa sekarang terdapat 11 orang pembatik disebabkan penduduk Brunei kecil dan keperluan kehendak pelanggan untuk memiliki batik adalah kecil. Maknanya pengusaha batik di Brunei ini belum jadi pengusaha lagi, baru lepasan. Lepasan batik baru dalam 11 orang pembatik. InsyaAllah kita ni doakan bersama-sama insyaAllah bahagian seni batik dan pentadbiran seni batik Pusat Latihan Kesenian dan Pertukangan Tangan Brunei sentiasa membimbing setelah berkhidmat dengan Pusat Latihan Kesenian sebagai pembatik. InsyaAllah kita yakin salah seorang akan jadi pengusaha. Contohnya pengusaha membuka kedai batik ataupun bengkel batik di rumahnya, insya-Allah akan diambilnya daripada kalangan kawan-kawan yang telah habis belajar untuk dijadikan tukang-tukang batik di pengusahanya. Kita doakan sama-sama supaya lepasan ni mengambil pengalaman daripada setelah tamat kursus akan mengambil pekerja-pekerja daripada kalangan kawan-kawannya untuk berkhidmat dengan dengan yang membuka pengusaha sendiri di rumah. Buat masa sekarang masih lagi jadi lepasan seni batik, masih lagi di bawah bimbingan. Ya, baik. Semoga lepasan-lepasan tadi segera menjadi pengusaha yang sukses ya. Itulah hajatnya. Ya, baik. Selanjutnya Bu, ada pertanyaan dari Ibu Sri Ruswanti dari Irish Canting Semarang. Batik Brunei cantik-cantik kata beliau. Boleh bertanya untuk proses pewarnaan batik Brunei, apakah menggunakan warna alam atau sintetis? Jika ada pewarnaan alam, mohon diterangkan bahan baku pewarnaan dan prosesnya. Terima kasih. Silakan Bu. Terima kasih, soalan yang bagus. Terima kasih Mbak Fitri. Okey, untuk makluman buat masa sekarang seni batik Brunei menggunakan warna sintetis iaitu warna Ramazan untuk mengekalkan kehangatan warna, keceriaan warna. Buat masa sekarang masih menggunakan warna sintetik iaitu warna Ramazan untuk menimbulkan warna-warna batik Brunei yang ceria, untuk melambangkan rakyat-rakyat Brunei yang ceria. Kita ni tunjulkan konsep keceriaan dengan warna-warna sintetik. Oke, jadi pewarnaan alam belum digunakan ya, Bu? Belum. Buat masa sekarang belum. Pada tahun dulu-dulu cerita daripada orang tua-tua dan cerita pengarah daripada Pusat Latihan Kesenian dan Pertukangan Brunei, pada masa dulu-dulu memang digunakan warna-warna alam sebab dulu belum lagi terdapat warna-warna kemasukan warna-warna sintetik. Tetapi setelah peliran masa kami bahagian seni batik menggunakan warna-warna Ramazan, warna sintetik. Ya, lebih marak warna sintetik yang digunakan Ibu ya. Selanjutnya pertanyaan dari Ibu Sabel, ciri khas motif batik dari Brunei itu apa saja, Bu? Okey, terima kasih. Ciri-ciri khas seni batik Brunei menggunakan ciri-ciri, contohnya dari ukiran kayu, dari keraf-keraf tangan di negara Brunei Darussalam diadaptasikan menjadi satu floral. Contohnya seperti air mulih. Air mulih itu adalah air yang berombak yang terkena tiang rumah ataupun batu, ia akan berpatah balik. Dijadikan simbol-simbol kalau di negara jiran dipanggilnya awal larat awal larat, tetapi di Brunei dipanggilnya air mulih, itu air berpatah balik, diadaptasikan digabungkan dengan floral untuk mendapatkan satu gambaran, satu gubahan di kain. Pada kesimpulannya, motif batik Brunei adalah berkonsepkan alam sekeliling, flora dan fauna, seni bina bangunan yang ukiran yang terdapat di seni bina sama ada ukiran kayu ataupun batu, dan juga produk-produk kraft tangan seperti perak dan tembaga digabung dan diadaptasi mengikut kreativiti pembatik. Ya. Air mulih tadi cantik sekali Bu ya, air berpatah balik ya Bu ya. Ya, air berpatah balik.
Baiklah, ini Ibu Ruswanti memberi pujian terhadap cantingnya, canting dari Brunei bagus sekali kata beliau. Kemudian dari Ibu Yusminda Fatimah nih Bu. Assalamualaikum. Apakah lilin malam yang digunakan untuk batik Brunei sama dengan yang digunakan di Jawa atau dari bahan lain? Terima kasih soalannya mengenai bahan ya. Sebab ya, tadi saya tidak menunjuk saya semasa penerangan tadi saya tidak menunjukkan bahan-bahan apa yang dicampurkan untuk mendapatkan lilin yang dilakarkan di kain putih. Untuk maklumat pemirsa, kami adalah pembatik yang mungkin yang terlambat membuat batik, mungkin terlambat, tetapi kami mengambil jalan yang singkat, hanya bahan-bahan yang tak perlu diremehkan. Bahan-bahan itu adalah bahan lilin biasa dan dicampurkan dengan getah damar. Hanya itu saja untuk dilukiskan, dicantingkan di kain. Maknanya mengambil inisiatif yang kreatif untuk melakarkan. Jikalau pemirsa lihat, ia berwarna putih, bersih. Maknanya lilin itu bersih, indah hangus, itu indah kamah, indah kotor. Lilin itu transparent, putih, dicampur dengan damar untuk mengelakkan ia retak dan pecah. Jikalau kita ni basuh, ia bekas lilin itu akan putih, bersih. Seperti yang kita lihat, maknanya kami bahagian batik disebabkan baru, maknanya mengambil jalan yang mudah untuk melakar batik apa yang ada di sekeliling sahaja diguna pakai lilin. Lilin putih dicampur dengan damar untuk dimasukkan dalam cantik, dipanaskan dan dilakarkan. Itu adalah untuk memisahkan di antara, tujuannya untuk memisahkan di antara satu warna ke warna yang lain. Ini akan mengurangkan kos penggunaan bahan mentah. Selalu saya ingatkan kepada pembatik-pembatik yang saya latih, pastikan dikawal suhu api lilin supaya lilin kita ni tidak hangus. Jika hangus, efeknya ke kain putih akan jadi macam efek warna putih lah, perbezaan warna. Itu saja yang dapat diceritakan dan di-sharekan bersama. Iya, tidak ada kata terlambat Bu untuk menciptakan sebuah masterpiece kan? Ini pertanyaan berikutnya nih Bu dari Ibu Desi Wilson KCBI Singapura. Beliau menanyakan apakah ada perbedaan khusus motif-motif batik Brunei yang diperuntukkan untuk keluarga kerajaan Brunei saja dibandingkan dengan motif-motif yang diperbolehkan untuk masyarakat Brunei. Jika ada perbedaannya itu apa saja dan ciri khasnya apa? Okey, terima kasih untuk kita ni share bersama ya. Supaya kita ni sedia maklum, warna kuning adalah melambang kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Pertuan Sultan dan kerabat diraja. Warna kuning kita ni yellow, kita ni rakyat-rakyat bawahan dan tidak dibenarkan memakai, apa-apa lagi kalau terdapat acara-acara rasmi. Dan batik untuk kerabat-kerabat atasan adalah direka cipta khas dengan tenunan-tenunan yang khas untuk kaum-kaum kerabat, dengan harga-harga yang tertentu. Kita ni ada had-hadnya, ada kasta-kastanya mengenai batik. Itu juga tenunan ia ada grade-grade-nya yang boleh dipakai untuk acara-acara rasmi dengan warna-warnanya ditentukan. Contohnya apa misalnya Bu, kalau untuk acara resmi apa, acara biasa apa? Untuk acara resmi, untuk acara kerajaan adalah cara Melayu bagi lelaki dan sinjang tenunan bagi yang lelaki, pakaian sepasang untuk lelaki cara Melayu dan kain tenunan, kain sinjang tenunan dipakai. Itu pun ia mengikut kasta-kasta pewarnaan.
sekian warna yang tidak dibolehkan. Ini peringkat-peringkat jabatan-jabatan kerajaan. Maknanya jikalau batik dipakai adalah mengikut acara-acara rasmi kerajaan, mengikut warna-warna yang dilarang dan diperuntukkan di surat-surat jemputan. Kira-kira warna-warna yang dilarang apa saja itu, Bu? Untuk yang warna dilarang, yang sedia maklum warna kuning. Oke. Jikalau warna kuning, Boleh. jikalau tidak dibenarkan memakailah sepenganada kuning. Baik. Wah, menarik sekali ya, Bu ya. Ada pembedaan di situ ya. Baiklah. Kemudian ada pertanyaan dari Ibu Yuyun Mandarini. Ibu Yuyun juga dari KCBI Singapura nih, Bu. Assalamualaikum Bu Hasni, saya mau bertanya, apakah batik Brunei memiliki pakem atau aturan pemakaian? Misalnya, motif tertentu hanya boleh dipakai pada acara tertentu saja atau kalangan tertentu saja. Sepertinya mirip seperti pertanyaan dari Ibu Desi. Cuman mungkin Ibu bisa lebih menambahkan sedikit, bukan hanya untuk kalangan istana, mungkin juga untuk acara-acara tertentu. Apakah ada perbedaannya, Bu? Silakan. Okey, terima kasih atas soalannya. Untuk perbezaan bagi batik dan coraknya tidak dibedakan, tetapi nilainya cuma golongan yang mampu sekian-sekian harganya, dari golongan bahannya, yang ya, Bu, ya? dari bahannya dan dari kreativitinya dan daripada teknik prosesnya, dan corak-corak yang tidak boleh diguna pakai di batik Brunei, sebab di Brunei adalah mengamalkan konsep Melayu Islam Beraja, iaitu MIB. Di dalam konsep Melayu Islam Beraja, kita ni untuk melakarkan desain-desain tidak boleh corak-corak binatang. Sedia maklum di Brunei tidak digalakkan bercorak-corak binatang dan bercorak-corak pangkah seperti pelas, bukan tidak digalakkan, tidak dibenarkan. Jikalau kain-kain batik ada terdapatnya corak-corak lambang-lambang pangkah, kain itu akan di-reject, dan corak-corak binatang pun tidak dibenarkanlah, tidak dibolehkan untuk dimasukkan motif-motif binatang ke kain-kain sebarang-barang kain warna pun kain tenunan dan kain batik tidak dibenarkan untuk corak-corak binatang, motif-motif binatang dan haiwan tidak dibenarkan. Jika untuk misalnya acara pernikahan macam itu, Bu, itu apakah ada corak khusus atau warna khusus yang disarankan untuk acara-acara ritual seperti itu, acara-acara yang khusus seperti pernikahan misalnya? Di negara Brunei Darussalam amat menitik beratkan kain tenunan, sebab kain tenunan itu adalah melambangkan negara Brunei Darussalam. Acara-acara pernikahan, raja-raja sehari akan memakai baju-baju daripada kain tenunan. Pengunjung-pengunjung ataupun tetamu-tetamu akan memakaikan baju batik yang bagi kaum ibu, dan kepada kaum bapa yang daripada lelaki akan memakai sepasang cara Melayu dan sinjang dikenakan dengan pakaian yang dipakai. Maknanya raja sehari yang berkahwin yang memakai sepasang tenunan Brunei, dan tetamu kaum ibunya akan memakai batik yang memiliki batik, dan kaum bapa akan pakai cara Melayu dan sinjang. Maknanya raja sehari di Brunei mengutamakan kain tenunan Brunei adalah kain yang pertama untuk membuatkan baju persalinan perkahwinan. Iya, baik. Ini Pak Agus ada bertanya dari Batik Tiga Putri ini. Kursus batik selama 3 tahun itu apa saja isinya, Bu? Apakah saja yang diajarkan? Okey, terima kasih. Mengenai kurikulum yang diajar selama 3 tahun adalah mengenai yang paling penting adalah proses. Kenapa ia 3 tahun? 3 tahun jikalau kita ni lihat
masa yang fokus yang tepat disebabkan kalau dilihatkan terlalu panjang, tetapi itu adalah masa peruntukan yang ditetapkan kurikulum untuk belajar membatik, proses dari mencanting, mendesain, mencanting, dan proses pengaduan warna, dan proses pengelasian produk, dan proses menjahit, pengendalian mesin adalah penting. Di samping pandai membuat batik, pelatih-pelatih juga ditekankan untuk pandai menjahit produk. Disebabkan kain bermeter iaitu 2 meter ataupun 4 meter yang dikeluarkan ataupun akan dijual, akan ada susulan produk-produk yang kecil akan dibeli oleh customer. Maknanya kurikulum itu disesuaikan padat dengan keusahawanan. Usahawanan adalah yang paling terakhirlah diajar setelah proses-proses membuat produk dan pengenalan batik, mendesain, mereka cipta produk dan pengendalian mesin jahit dan produk dan pakaian. Untuk membolehkan, contohnya, jikalau pelatih ataupun lepasan membuat kain batik, tidak hanya kain batik yang dijual, produk juga dijual. Maknanya pelatih itu akan tambah nilai hasil produknya. Jikalau contohnya, jikalau kain bermeter lambat dibeli, barang yang kecil-kecil akan dibeli dapat menampung kos jualan yang kain yang bermeter-meter. Ini adalah perancangan awal yang dibuat untuk rancangan yang kita ni indak duga, sebab batik sedia maklum batik Brunei adalah saingan daripada negara-negara jiran. Untuk mendapatkan tarikan pelancong, seperti Sekurangkatan Pelajaran telah dirancang untuk lepasan ni akan adaptasi dengan customer-customer yang akan datang ke galeri. Disiap sedia untuk memikul tugas dan tanggungjawab yang telah diajarkan. Lengkap ya Bu paket pelatihannya. Alhamdulillah. Kemudian ini Bu, ada pertanyaan di Bu Rahman, dari Pak Rahman Pamekasan, tapi sepertinya sudah dijawab tentang pewarnaan. Tadi Bu mengatakan bahwa lebih banyak menggunakan pewarnaan sintetik ya Bu ya. Terus kemudian selanjutnya ya tadi melanjutkan pertanyaan tadi yang pelatihan 3 tahun itu Bu. Pertanyaan selanjutnya dari Pak Agus, apakah bentuknya sekolah formal, lulusannya adalah diploma batik atau sekedar kursus aja Bu? Okey, terima kasih mengenai pertanyaan ini. Untuk makluman bersama, pelatih-pelatih seni batik di Pusat Latihan Kesenian dan Pertengahan diambil maknanya tidak mengira peringkat umur, asalkan bersiap sedia untuk belajar, dan juga tidak dihadkan untuk yang akademik yang lebih tinggi, asalkan pandai mengira, menulis dan siap sedia dengan mental dan fizikal dari segi kesihatan untuk diterima pembelajaran. Sebab kita ni akan mengambil pelatih-pelatih yang siap sedia untuk dilatih, hanya pandai mengira dan menulis, dan jikalau yang mempunyai akademik yang lebih tinggi dialu-alukan adalah lebih bagus, tetapi tidak ditetapkan, dan setelah 3 tahun pelatih ini tidak akan diberi sijil, hanya sijilnya adalah kepandaiannya sendiri. Itulah yang diguna pakai, sebab selepas 3 tahun pelatih ini tidak akan memohon pekerjaan di mana-mana dengan menggunakan sijil, hanya menggunakan bakat sendiri yang telah belajar, yang telah diajar untuk diadaptasikan kepada hasil pelatih untuk dijadikan sebagai sumber pendapatan. Ya, Berkhidmat kembali kepada pusat kesenian. Ya, jadi tidak ada bentuknya ijazah, tapi tidak ijazah, sijil itu ijazah buat yang tidak diberikan ijazah. Jadi tidak diberikan ijazah, tapi keahliannya itu sendiri ya Bu ya. Ini masih banyak sekali pertanyaan Bu, ya, saya akan teruskan ya. Kemudian tadi kalau dari Pak Rahman menanyakan mengenai sekolah sudah dijelaskan tadi ya, jurusan batik sudah dijelaskan oleh Ibu Hasni baru saja. Kemudian ada pertanyaan dari Pak Tamziz Al-Anas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamziz Batik Pati ini Pak Tamziz ini dari Tamziz Batik Pati. Pertanyaan beliau adalah
batik Brunei apakah ada pemakaian khusus, misalnya motif spesial untuk raja dan tidak boleh dipakai bawahannya, ada aturan. Oh, tadi sudah dijelaskan ya, batik-batik yang untuk kerajaan dan juga untuk yang lainnya. Kemudian pertanyaan selanjutnya, oke, teknik pewarnaan yang digunakan apa saja? Apakah menggunakan kuas atau celup? Terima kasih mengenai proses pertanyaan mengenai proses pembatik. Okey, untuk makluman bersama, teknik membatik menggunakan pelbagai teknik. Contohnya jikalau teknik ikat celup, setelah diikat celup, diadakan proses mencanting kembali untuk mendapatkan kreativiti di kain batik itu sendiri. Maknanya di kain itu kita ni dapat corak ikat celup dan corak canting. Ini akan menambahkan nilai tinggi hasil batik. Dan mengenai kuas ataupun brush yang digunakan adalah pelbagai. Sekarang kita ni sedia maklum dengan kuas, pelbagai jenis kuas, teknik span menyapu dengan menggunakan teknik span yang dengan yang lebih halus. Jika kuas dia akan jadi efek berjalur-jalur meninggalkan kesan kepada kain batik. Dan dengan adanya span, kita ni menggunakan span itu kan lembut, di permukaan kain yang lembut akan mendapatkan hasil yang memuaskan. Terima kasih. Wah, ya, luar biasa sekali. Bu, tadi kan Ibu menunjukkan canting ya, itu ada nama khususnya nggak Bu, nama cantingnya tadi di Brunei? Cantingnya ada pertanyaan dari Ibu Rodia ini. Canting berbentuk tajau. Yang ini adalah dicipta sendiri oleh bahagian tembaga di pusat latihan kesenian dan pertengah-tengah. Dia adalah besar dalam agak-agak dalam 1,5 inci, 1 inci dia punya ni. Ini akan dapat banyak kita ni dapat mengaut lilin panas dengan kepanasan tembaganya tebal. Dia akan mengekalkan kepanasan suhu yang kita ni kehendaki bergantung kepada adjustment di namanya juga canting ya? Dipanggil canting. Canting berbentuk tajau. Berbentuk tajau. Tajau. Oke. Oh, itu tadi. Soalnya tadi ibunya menanyakan apakah namanya pasu. Yang ini tajau berbentuk dia punya ni bentuk tajau ataupun pasu. Di Brunei panggilnya tajau ataupun untuk mendangkung air kan? Tajau. Oke, selanjutnya Pak Tamziz menanyakan apakah warna batik yang disukai masyarakat luas Brunei? Warna batiknya itu apa saja yang menjadi favorit? Okey. Sedia maklum, penduduk di negara Brunei Darussalam menyukai pelbagai. Ada yang permintaannya warna-warna pastel color bagi remaja. Dan pastel color ni pun ia mau yang ceria-ceria. Orang Brunei ni suka ceria-ceria. Walaupun kawan-kawan ibu jika kita lihat pergi jemputan kahwin warna-warnanya ceria supaya awet muda katanya. Supaya nampak ceria majlis itu kan orang penduduknya tidak ramai. Terpaksa diceria-ceriakan supaya kita ni lihat ceria. Pantas Ibu Hasni ini awet muda ya. Ceria. Supaya nampak ceria. Bu, ini dari pertanyaan dari Sanggar Seni Pendopo Medan. Apakah batik Brunei juga mengeksplor ornamen tradisional yang ada di Brunei? Dan apakah juga ada nilai atau makna sakral dari ornamen tersebut? Kemudian daerah mana saja sentral batik di Brunei itu? Okey, seperti sedia maklum negara Brunei Darussalam berbagai daerah. Brunei Darussalam, Bandar Seri Begawan adalah ibu negara Brunei Darussalam. Pusat latihan kesenian dan pertukangan tangan Brunei terletak di Bandar Seri Begawan. Maknanya di Brunei hanya Bandar Brunei Darussalam terletaknya pusat latihan kesenian dan pertukangan tangan. Hanya di pusat latihan kesenian dan pertukangan tangan yang mengeluarkan seni batik Brunei. Maknanya tidak terdapat di
Tempat lain. Tempat-tempat yang lain, di daerah-daerah yang lain, daerah-daerah yang lain pun akan mengakui yang Brunei Darussalam dan Pusat Latihan Kesenian dan Pertangan-tangan Brunei yang julung-julung kalinya dan the only one yang mengeluarkan desain kain batik Brunei. Pelopor batik Brunei adalah Pusat Latihan Kesenian dan Pertangan Tangan, akan diwarisi oleh rakyat-rakyat Brunei Darussalam. Baik. Ini Pak Agus penasaran ini. Beliau menanyakan apakah di Brunei itu banyak batik Indonesia yang dijual dan disukai oleh masyarakat Brunei. Apakah ada produk Indonesia di sana? Oh, jualan. Oh, jualan katanya Bu. Mengenai produk-produk dari negara-negara jiran, sedia maklum Brunei terdapat toko-toko ataupun pusat-pusat dan butik-butik dan kedai-kedai yang menjual pakaian dan fabrik-fabrik batik. Ini adalah satu saingan kepada seni batik Brunei. Disebabkan itu, the only one Pusat Latihan Kesenian dan Pertangan Brunei yang menjual di galeri batik di Pusat Latihan Kesenian, dan di kedai-kedai lain hanya dipelopori oleh batik-batik negara-negara jiran. Ini menjadi satu fenomena bagi negara Brunei, dan negara Brunei tidak akan menyekat kehendak dan kebutuhan ataupun keperluan rakyatnya, sama ada memilih batik dari negara jiran ataupun batik negara Brunei Darussalam, tetapi seni batik Brunei sentiasa mencuri perhatian penduduk-penduduk Brunei untuk memiliki batik Brunei. Berarti masih banyak kesempatan ya untuk pengusaha batik Indonesia untuk melebarkan sayap bisnisnya ke Brunei ya Bu. Iya. Silahkan para pengusaha silakan. memulakan. Ini ada dua lagi pertanyaan. Kita jualan di sana. Ya silakan Pak Gus, di booking dulu tiketnya. Nanti Bu Hasni akan membantu. Ada pertanyaan di chat box ya Bu. Kalau misalnya ada yang ingin raise hand silahkan. Dari Ibu Wayan Lesi, mohon izin bertanya, bahan dasar kain seluruh batik Brunei adalah kain putih. Kain putih khusus yang ditenun dengan motif bunga putar. Motifnya juga berwarna putih. Apakah kemudian efeknya semacam motif emboss ataukah atau apakah ini berlaku untuk semua bahan yang dipakai, baik katun maupun sutra? Silakan Bu. Ya, terima kasih. Buat masa sekarang batik Brunei hanya mengeluarkan kain cotton sebab kain cotton adalah boleh diguna pakai untuk semua lapisan masyarakat dan pelbagai cuaca. Kita ni sedia maklum kain cotton adalah kain yang jenis menyerap peluh sebab ia dari benang kapas dan yang menjadi keistimewaan batik Brunei adalah bunga putar itu ditenun dengan menggunakan benang sutra untuk menambah nilai kan untuk watermark, untuk menimbulkan bunga putar itu disulam dengan bunga benang sutra untuk menimbulkan bunga putar. Menandakan jikalau kita ni sapu warna, bunga putar itu ia akan timbul disebabkan ia benang sutra. Ia tidak ditenun menggunakan benang cotton. Jikalau kita ni guna benang cotton, ia akan tebal, dan jikalau kita ni sapu warna, ia akan timbul efek perbezaan sebab jikalau ditenun bunga putar, ia akan menjadi ketebalannya berbeza dengan yang latar, dan jikalau semasa proses pengeringan warna, ia akan mendapatkan efek yang berbeza. Oleh itu penenun menggunakan sutra untuk mencepatkan proses pengeringan warna di bahagian bunga-bunga putar yang ditenun bertabur-tabur. Oke, kira-kira Lesi jawabannya memuaskan? Apakah ada yang mau ditanyakan? Canting apa namanya tadi, kayaknya emboss ya kalau dilihat dari penjelasan Ibu tuh, jadi efek emboss ya keluar gitu ya. Jadi lebih di mute. Oh iya. Jadi itu disulam ya Bu ya. Jadi ditabur-tabur itu disulam. Ditabur-tabur tenunan bunga motif bunga putar ditabur-tabur.
Jikalau kita ni kepakai baju yang telah siap ataupun dipakai, ia akan nampak bunga putar tu macam neon cahaya, sebab ia bukan cotton. Sebab ia bukan cotton, ia benang sutera, ia akan timbul cerah. Ia bukan timbul apa tuan. Kalau saya lihat di sini ia dari jauh nampak bunga putar, menandakan itu batik Brunei. Kecil-kecil gitu Ibu. Kecil-kecil. Ia pelbagai saiz, boleh ditenun pelbagai saiz. Pelbagai saiz untuk menandakan walaupun coraknya simple, tetapi disebabkan backgroundnya bunga putar, itu kita ni nampak ni Brunei batik. Oh gitu. Jadi efeknya baru kelihatan ketika nanti sudah ada pewarnaan setelah pewarnaan. Jikalau Waima pun karena tadi waktu ditunjukin nggak kelihatan. Nggak kelihatan. Jikalau dah dari jauh kita lihat, dari dekat tak terbayang, dari jauh. Dari jauh dalam satu macam ni setengah meter nampak. Bunga putar tu yang nampak. Yang setengah-setengah berbayang gitu ya Bu? Yang setengah customer ia mau corak simple, ia mau plain kat baju tu, membuatkan bunga putar tu yang meriah tu. Yang memeriahkan pakaian bunga putar. Itu adalah satu simbol permulaan dari kami seni batik Brunei, menggunakan kain cotton untuk pelbagai keadaan cuaca dan peringkat umur. Kreatif sekali Bu untuk memberikan ciri khas batik Brunei ya. Terima kasih. Ini ada kiriman dari Pak Agus, gambar canting. Sebentar ya Bu, saya buka dulu ya, sebentar. Pertanyaan selanjutnya saya bacakan dulu saja ya, sementara Ibu jawab dulu. Dari Ibu, sebentar ya. Ibu Rodia ingin sekali memiliki nomor kontak dari Ibu Hasni. Ada sebenarnya di grup APPBI. Silakan nanti menghubungi APPBI untuk informasinya ya Bu Rodia. Terus kemudian Ibu Yusmida Fatima menanyakan apakah motif batik Brunei boleh menggunakan motif properti? Properti seperti contohnya properti seperti abstrak, properti abstrak menggunakan itu selalunya idea gitu ya. Bangunan-bangunan yang tu dibolehkan sebab itu seperti abstrak. Selalunya direka cipta oleh pembatik-pembatik muda untuk menghasilkan batik-batik contemporary. Itu adalah selalunya didesainkan oleh pembatik-pembatik sebab sekarang corak-corak kategori adalah digilai oleh anak-anak muda. Oke, Bu, ini saya share dari kiriman dari Pak Agus, canting dari Brunei ya Bu ya, sebentar. Nah, begini kan ya Bu ya? Ya. Canting dari yang digunakan di Brunei Darussalam ya Bu? Sebab yang cantingannya mudah didapati di negara di kedai-kedai yang di hampiran di Brunei. Ya, tadi saya lihat. Nah, ya Bu ya. Selalunya cantingan ini dari negara-negara jiran yang berjual di toko-toko ataupun kedai-kedai di persekitaran Brunei. Ya, baik. Kemudian ada pertanyaan dari Pak Rahman, Pamekasan. Terima kasih banyak Ibu Hasni, saya tambah senang dan mengerti tentang batik terutama di Brunei. Salam kenal dari Pak Rahman Madura. Untuk fiksasinya apa saja? Pertanyaan beliau. Kemudian kedua, untuk ukuran berapa saja baju dan jarik dan penanggulangan limbah batiknya bagaimana? Mungkin Pak Rahman ingin bertanya langsung, silahkan supaya lebih jelasnya dibuka mikrofonnya. Silakan. Terima kasih banyak Ibu Fitri dan juga Bu Hasni. Ini baru bisa masuk ya tadi. Itu sangat luar biasa sekali Bu Hasni. Salam kenal, salam takdim dari Madura ini ya. Yang perlu saya tanyakan ini mengenai dengan pertama dengan ukuran. Ukuran karena tadi sudah terlontarkan
ada yang 4 meter, terus 2 meter berapa kan begitu. Itu kalau 4 meter itu peruntukannya apa aja misalkan. Misalkan untuk baju, waduh ini kan besar sekali maksudnya begitu ya. Karena di sini kalau di Madura rata-rata itu maksimal 3 meter begitu. Karena orangnya kecil-kecil mungkin di sini, Bu. Nah, jadi setiap ukuran itu perlu dijelaskan, itu satu. Yang kedua, mengenai dengan fiksasi. Fiksasi karena kebetulan di Ibu Hasni begitu ya, binti Otman ya. Itu menggunakan apa aja? Apakah sama dengan yang diterapkan di Madura ataupun beda misalkan. Jadi kami kan bisa mencoba kalau misalkan beda. Yang ketiga itu mengenai ramah lingkungan ya. Jadi penanggulangan limbahnya karena pakai sintetis di situ. Jadi apakah dilengkapi dengan seperti apa IPAL ataupun bagaimana, itu juga perlu dijelaskan. Dan mungkin yang lain itu sangat menarik kalau di sana sudah ada kursus batik selama 3 tahun. Itu nanti mungkin perlu beberapa, karena sudah ada kurikulum, itu mungkin bisa di-share lah begitu. Jadi tahapan selama 3 tahun itu apa aja, sehingga karena sudah ada kurikulum yang dilontarkan, berarti kan pemerintah di Brunei itu sudah sangat luar biasa sekali sehingga bisa memasukkan pelajaran tentang batik di situ sendiri. Apakah memang ada sekolah khusus batik yang formal yang sudah dijelaskan? Karena tadi lewat chat begitu, sehingga itu perlu memang kalau sudah dibentuk kurikulum maka perlu dijelaskan. Terima kasih Ibu Hasni, Ibu Fitri atas kesempatannya. Salam takdim dari Madura begitu. Terima kasih. Terima kasih Pak Rahman. Silahkan Ibu Hasni. Terima kasih Pak Rahman dengan soalan yang begitu panjang sekali. Okey Pak Rahman. Pertama adalah mengenai apakah sukatan-sukatan kain yang bermeter yang dikeluarkan. Produk kain bermeter kami menggunakan 2 meter ataupun 2,5 meter untuk baju atas saja. Itu contohnya untuk baju kemeja tangan panjang dan tangan pendek. Dan jikalau 4 meter dia maklum pakaian rasmi bagi kebiasaan bagi penduduk Brunei adalah sepasang baju kurung iaitu tangan panjang, baju dimestikan paras lutut, kain dipastikan paras buku lali. Itu adalah pakaian rasmi bagi negara Brunei Darussalam. Disebabkan oleh pakaiannya mengikut kehendak fashion dan adat sebegitu, maka kain kami Seni Batik Brunei mengeluarkan untuk 4 meter ataupun yang 4 meter setengah mengikut visual seseorang itu. Maknanya yang setengahnya yang berbadan besar dan tinggi terpaksa menempah yang untuk 4 meter setengah ataupun 5 meter. Dan juga jikalau kain kami yang batik mempunyai 6 meter adalah untuk selanjur dengan sedundung dengan tudung. Disebabkan majoritinya rakyat Brunei Darussalam adalah Melayu, Islam, dan majoritinya adalah bertudung, maknanya tudung dimasukkan sekali dengan kain bermeter supaya atas bawah sedundung, ataupun dibuat perbezaan corak untuk mendapatkan kreativiti si pemakai. Dan yang 2 meter ataupun 2 meter setengah adalah untuk kaum bapa ataupun kaum lelaki. Dan ada juga yang memohon untuk menempah untuk yang lebih daripada 4 meter ataupun 6 meter untuk disedondongkan dengan anak-anak dan anak-anak. Dan lagi mengenai apa ya tadi mengenai lingkungan bahan untuk mefik limbah. Okay. Disebabkan batik seni batik Brunei menggunakan warna kemikal dan fik colornya kami seperti negara-negara jiran juga yang menggunakan warna-warna yang sama, menggunakan sodium silikat yang untuk memfikkan warna, dan juga
bahan limbah ataupun bahan rumusan yang setelah kita ni rebus ataupun bilas, airnya akan kami telah menyediakan satu ruang ataupun untuk lilin. Setelah airnya sejuk, air panas kan sejuk, kan lilinnya akan timbul di atas dan lilinnya disiutkan ataupun dibawa keluarkan daripada periuk untuk letak di satu bahagian, dikumpulkan dan airnya dibuangkan ke tempat yang telah dibuat khas ataupun dicipta khas ataupun di ruangan khas untuk mengalirkan kembali ke tanah. Dengan berlapis-lapisan batu yang telah direka cipta untuk membuangkan limbahan air warna yang telah kita ni proses untuk membuang kemikal. Ya, seperti sedia maklum, lilin dibiarkan sejuk, dingin, lilin diambilkan, diangkat, letak asing dan hanya air yang dibuang di tempat yang telah disediakan khas dengan lapisan-lapisan batu supaya airnya itu mengalirkan di ruang yang telah disediakan, disalurkan ke tempat pengkumuhan air. Okey, lagi mengenai kurikulum. Alhamdulillah kurikulum sebelum kemasukan pelatih telah dirancang dengan padat. Bukan hanya saya seorang yang merancang, kami ada badan-badan yang tentu untuk mengawal segala kurikulum apa yang telah dirancang dan apa yang telah diajar untuk pelatih-pelatih, disebabkan Brunei adalah negara, boleh dikatakan negara yang mengambil langkah yang supaya tidak ketinggalan dengan negara-negara jiran. Negara jiran semua sudah ada batik. Maknanya kami pun mengambil langkah supaya tidak ketinggalan, menjadi anak-anak didik negara-negara yang terdekat, contohnya Indonesia, supaya dirancang dengan lebih rapi, disebabkan kami terlambat tetapi mengambil langkah yang cerdas supaya setelah pelatih keluar menjadi lepasan, ada perkara yang akan dipegang, ada perkara yang akan dibuat untuk mendatangkan hasil. Yang penting hasil kepada pusat dan hasil kepada negara dan hasil kepada pembatik-pembatik sendiri. Dengan bangganya ibu-ibu bapa yang di rumah akan bangga dengan anaknya yang walaupun tak pandai melanjutkan pelajaran dari segi akademik tetapi mempunyai kepakaran melukis yang dianugerahkan oleh Allah. Bakat melukis selalunya anak-anak melukisnya di kertas putih. Sekarang ibu akan bangga, oh anak aku sudah pandai melukis batik di kain dengan pendapatan yang sekian-sekian. Alhamdulillah akan diristakan kepada jiran-jiran tetangga. Maknanya jikalau terdapat anak yang pandai kreatif, why not, apa salahnya? Belajar di pusat kesenian akan mendatangkan salah satu punca pendapatan. Alhamdulillah, syukur. Baik, ini Ibu dapat message khusus nih dari Ibu Siti Hatiza. Terima kasih untuk rakan seperjuangan saya semasa di Malaysia, kata beliau. Tahniah kerana telah mewujudkan batik Brunei. Moga lebih sukses dari saya Cikgu Siti di Malaysia. Boleh datang ke Malaysia untuk sama-sama kita belajar warna batik alami dari sumber tanah. Wah, Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih Cikgu Keti. Silakan hadirin juga mengisi daftar hadir ya yang ada di share oleh Pak Agus di chat box. Terima kasih banyak Ibu Hasni. Akhirul kata, saya Fitri Isinbek atas nama APPBI mengucapkan terima kasih atas partisipasi semuanya yang hadir hari ini. Dan mohon maaf sebesar-besarnya jika ada kesalahan selama acara berlangsung. Secara sengaja ataupun tidak, kesempurnaan hanya milik Allah dan kesalahan tentunya datangnya dari saya. Terima kasih atas pemaparan yang luar biasa Ibu Hasni. Kita berjumpa lagi di acara APPBI berikutnya. Salam budaya, salam canting. Taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita meninggalkan Zoom, mari kita berfoto bersama. Silakan Pak Ivan, ibu-ibu dan bapak-bapak yang hadir, dibuka videonya. Silakan Pak Ivan. Pak Ivan bilang ada masalah dengan mikrofon. Oke, saya hitung, baiklah. Kita semua menghadap ke depan, dihitung sampai 3 ya. Ada 2 halaman, jadi kita ulang 2 kali. Oke, semuanya siap? 1, 2, 3.
Saya juga ikut memfoto ya. Kemudian halaman berikutnya dipasang senyum terbaiknya semuanya. Boleh salam cantik, terserah gaya bebas. 1, 2, 3. Keren Ibu Siti Hatijah. Baik, sebelum diakhiri. Baik, sebelum diakhiri Bu Fitri ya, saya mau sebentar. Baik, Pak. Terima kasih Bu Hasni. Waduh, bagus sekali tadi tentang batik Brunei. Sebagai mungkin di sini juga ada teman-teman perajin ya, sebagai pembelajaran dan sebagai sharing ya. Apa batik Indonesia, bagaimana batik Brunei, gitu. Semuanya unggul, artinya semuanya punya keunggulan masing-masing. Ya. Jadi kita saling belajar, saling sharing, tidak ada maksud dan di luar itu. Baik, terima kasih sekali juga buat Bu Fitri yang sudah dengan bagus sekali memandu acara hari ini. Insya Allah di 2 minggu yang akan datang kita masih tetap sharing dengan batik dari negeri tetangga. 2 minggu yang akan datang kita akan hadirkan seorang batik artis dari Kelantan, Malaysia. Beliau terkenal dengan nama Puan Lisa. Beliau juga sering ke Indonesia, mungkin di beberapa isi atau sekolah-sekolah seni mengenal yang disebut Puan Lisa ya. Jadi insya Allah 2 minggu yang akan datang bertemu lagi di Zoom APBBI dengan tema yang cukup menarik, dipandu juga oleh rekan kita dari Singapura, nanti ada di sini juga dengan Bu Wayan Leci. Sampai berjumpa lagi. Terima kasih untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.